Previously on Mdyangu Comedy Series. Iye atadikira ngaye ine ndimabai muzimvesesa zinthu right awa mungabwerera pano right ndeni mawu kuti muziwa mmezi kukhalira panyumba pano kuti ine mfa kukhale munthu chani wozindikira zinthu muzama kuti uyo mayankhula naye, uyo mayankhula naye, azimayi pano ndamaboza ndimaposa awa uyo. Ndi mabasa advice. Iyi ndeni mapasa uja. Anavula sawiru. Usayang'ane modabwa awakwaziwa. Iye ndikumbuka nditu mauje mauje mumu ma Facebook mumu muje ndi ma WhatsApp kwabe mmene ndachilendo ya. Ndiye chomati uzapanga beautiful, chomati uzapanga beautiful akazanga ndicha chani wapanga beautiful akazanga ma Facebook mwako kunena. Eti ine pa status ya akazawo, eti akaza iwo aja akazawo ata apeza mu phone ine nitalemba kunena kuti no, you are beautiful, kunena akaza waja. Kodi status ndi chani maka? Basi kwano ngati ma WhatsApp wa ma Facebook ata amaika nkhope zawo, ena amajambulisa paile pemosiyana siyana ndipo amachita kukudandaulira kuti bwanji numa uje osanena like. Mwina tubambo simukuziwa. Inene chonje anthu tu akamafuna kuti afuna kupanga zawo zokambira amakabuka holo, amakabuka malo kuti atifuna tipangire zathu zochitika apa, amalipira. Ndiye ndikabuke holo chifukwa choti kukumana ndi Kodi mlezi. ngati mukabuke. Polo mukanabuka pampano bwera mukatipempha ife. Ndipo tu ngati pakuvuta chimene chitikira palibe tunkhani. Bambo, tilipireni meeting imene mwapangira panoyo, ife tikhale ndi makobidi athu. Kulipireni inu? Munthu uja amachokera kumene kuti kubafa osama gululu ndi ndani ndine tsono munthu akanapanga bwanji ine ndinakaza kuti munthu akuchokera kubafa uje sana pale uje sana pale uje sana pale. Ndeni mudamona zona kuvala salu mumaleka kutuluka mu nyumba mwabwera kuno masaa memo mata. Okay. Ya, sesa nkoni choncho anabe. One. Welcome, welcome. Yes. Welcome. Nyadire kwene eh? Tamulandirani. Ziko. Sure ka? Ni banani hapa? Okay, tabweresa alendo awa. Ndini kanena aja. Jane. Jamani. Ni banani? Jane. Jane? Jane. Awa ndia. No? Thank you. Welcome. Tamulandira. Takulandirani ya? Jane. Yes, bro. Wait. Wait. Ai takulandirani. Wait. Vanyina. Nakulandirani. Mwa. Get inside. Welcome. Welcome. Maga. Jane. Takulandira. Jani. Jani. Mulendo wabwera pano. Iwe, lowa. Muchite chani kojani? Ine fura. Ine ndiye mkuti chani. Iya. Ine ndiye mkuti chani. Jane. Jane. Inu. Ukuti chani? Mine muje muntu wabwera. Iwe. Sina pangani. Iwe. Usanichitise kwama achita kuzambia. Iya. Waufwa. Mfuna ya. Mfuna ya. Ukuti chani? Mfuna kunena chani. Mfuna nena chani. Mfuna nena chani. Ibyo ya. Waufwa. Useless man. Nambe. Jen, pano. Third wife, pano. Ala. Aka third wife kusema mwiko. Jen. I say. Unakuti ulusa. I say, yakuzambia fiti. Ndalikuwa uyisadi Sewera ife. Koma mama, mbona mina nove? Bas, sindikwanita. Mbona ngalakazani mpana ife? Ma D7. Machine. Madumba. Matofu tofu ife. Iwe. Tureya inkoko chifuna nkoko chikeni tiwoche yocha na champagne. Champagne alimo mnganda umo. Useless man. Hey. Hey. Pepani tu. Pepani. Ndikuuzani. Kweli sana kuvulazeni? Sana ndivulaze chipo ndachenjeratu kuthawa sana. Mipeni ndiye natuluka adito. Asa. Tsopano inu mwati kumene kuja mmati chimachitika ndi chani? Inati ndikuti anditenga njango. Banja kubwera kwathu kuzafunsira bwino bwino. Undipeza ine ndili pa umbeta wanga. Ala undifuna banja. Ndenda khanopa chibwezi miyezi 6 yonseyi. Ine si basi zipangani za banja. Ala zikazanga ndi pamita ndafotokozera kale. Oho. Iweyo utani ukalowe banja. Inetu basi pangani zoti ndikata ndikalowe banja. Anakuwuzani kuti ndiokwatira. Anandiwuza ndiokwatira ndi. Ali ndi azikazi awiri. Ali azikazi awiri. Inu mafuna kwakhala wachitatu. Anakasina ena nasa mafuna banja. Tu ali ndiyo mkakhala wachitatu ndenda pita umene kucha. Nde mipeni akuti kunatuka mipeni. Kunatuka mipeni na wala abe. Tu mipeni. Ndikuwuzani. Mutafusidwa kuti mukuzwata awandazi munalolera chifukwa choti mwena mukuyang'anang'ana. Sinde banja limene? Tu. Chabwino. Ndikuwuzani. Ayi koma simunavulale eti? Ayi sindavulale. Chabwino. Ndili bwino bwino tereko. Ndiye ndemaganiza kuti kunena kuti. Icheni kumpanda kuja simakuona? Ndakuona. Inu azima amene chamutha kuwapanga zinthu zokuti iwo saziwe kuti inunso ndi munthu woti ndofunikira mandimvetsese. Chomwe mungachite muthabe kubwera kumazakhala kumpanda komwe kuja koma asati kwa njanguko kungosintha direction. Muthandoza chani pamene popo? Muthandoza chani? Ndimanena kuti nakasimu kuti vuto lanu ndi banja eti kuti mwakhala pa umbeta nthawi yayitali. Inenso kumene kuja kukhala ndekha koma nthani ake ndimasunga nzanga wina wache. Nde zitachitika kuti mwina mwake inuyo kuti kumpanda kuja nakasimu makufuna kale. Muzikhalabe konkuja koma osati kwa njanguyi komano kuti koma pano munthu basi bwino faka nde ndubalika munthu wanga pano sikugwira kale. Ugwire tausiyani ugwire. Ndiuzeni tunaka. Mubwerano kumene kunyumba kwanu kakuja kuti. Banja lomwelo nde kuti likhala kuti inayo ndani. Nawe sosowa zochita eti. Usowa zochita. Basi ngukhuta basi mvekoro zilitsatira ineyo foro ndiona kuti ndinali pamipeni pamene pajapo. Tamuonani Valentine yosamuthera. Mpaka namathamangira mwezi Valentine nthu. Zukhala bwanji kodi. Basi. Sazochita. Inatu ayi. Unitenga bwino ndisamala. Ana kakulasa. Namba kuwawa ati. Kuchani. Si maziziwa za mwezi uno ndi za chikondi. Chani. Ana kakulasa galu iwe. Kamaro. Koma ino awasikundikana anjankuwa mitengo yake amaitenga kuti atunde bohobombatu. Odi? Ndikufuna tuyo safu yangu bwerera. Tifani, ndikufuna iweyo. Safu yangu bwerera. Kodi ndiwe nile sudi tukamina tinatana, tinatana ngoziratu. Mercy, please don't start. Ndena kwa please. Ndena kusabisa kizungu zako zokwa ndikuuza kuti iwe nile tinatane. Ngati iwe sukufuna kupita. Ungolekeza ndrama zimene mafanta unkamwaja nyama ya samusa uja unipase nkapereke. Ine sakani kama kapisa nafuka cha iwe. Nakuzagala I'm no longer interested with you. Oho koma kuja ne unkajera mtu amene kuti. Unandozoti ndikagwira ntchito yanji umene koko. Sindikufuna ine ntchito. Oh sikufuna. Bwana jamu ningu ndiposa namazo nzipita. Ndi basi ndama kusi. Ndana ndiwe ine ayi. Oh kodi amesa. Chimakhala chili chani kumachoka kunyumba kwanuko kumabwera pa plot panapa kumazayankhula mwa ukali choncho. Ndichongolola. Oho, ukona ngati sisi kumveka kumene kuya. Sina ngolole. Ndetu nena itankani cheri. Ndamuza zokuti ngonenga ndrama zomwe anadya nena pitako andibwezere. Akubwezere ngati ndani? Abwezere ngati ndama zokuti ni yake. Koma iye akukukana kuti zimene ukufuna iwezo. Iyeyo iye. Kodi ulendo uja utabwera mesa nakuthamangisa kani take zinali zomwe zomwe. Ndiye pano pali kukuuza kuti. Ndiye maninga ndiye tifane nyumba alowamo. Uziyenda mwamba. Aziyenda bwanji mwamba pamene anthu amene anena kuti misewu ya mwamba izapangidwa inakanika. Ndiye iyenda bwanji. Apumwe faja inuyo. Ndichikwa chanda. Ni saka saka ni mpesa. Usaka saka kuchokera kuti. Sunga ndibaye ine. Kuyelekeza kundibaya panopa iwe anjengo atheka kukakumangisa. Atheka kukakumangisa iwe. Umafuna uzibwera pano kumapa ngati unammenya tu munthu ndisasoka wako imweyo. Unati yamikaso chifukwa choti sasokayo anyala kumva tu. Anyala kuchokera kulemekeza madrip. Ningolona muonerera hapa. Kwa maana kada maja sana mangira drip ku group. Kusuka napanga za chibwana zako ziwe. Shupi. Usazabwera panopa. Usandigwiritsa mada iwe. Tegera madaba penyiweza. Akwa nimbolere yeye. Kutia kapi. Patina. Kodi mbani gani? Bwana ndinangokuti. Basi ndifanira kunge mazi tundichire icho. Okay. Masimu apachaira bwino pakumuka. Gani. Nopachaira ndiaisa kunamizo muzi pano ndizipita. Kuti koso. Basi ndingochoka apo pamuzi pano. Muzipita kuti. Basi ndizipita gani. Nakupasa nyumba ya ulili aini yake anachokapo tuitokhala mwa riski apapa ndi muzichokaso nafutikiratu. Gani zikuchitikira kumpanda kuno kusindizikwanitsa ulo nyumba ile ya ulili nenda kuganiza kuti ndizipita basi. Kumpanda kuno ndi kwa madramu mfuna kungozolowera kuti kuli kuno simungati siku osamva kuti uku akangana uku kwachitika chani kuno kumafuna kungozolowera basi. Magana olo kuzwera kundizwera tindili ndini momwe zikuchitikira kuno. Ndi inu ine agent wamphamvu ngene nomabwirisani mabizinesi akuluakulu ndi mukachoke mapangasicha. Ndikuziwa kuti umandipangira mabizinesi akuluakulu. Nanga. Koma sizilipo. Inu business yanga ma connection fee muzuwa nimese pano painayima after scandal ya Twitter ndikumadalira painoyo ndi mukachokeni ndiziraniro. Ndikuziwa koma ano ndi momwe ndikuzonere nenyengo zanga. Kuno kwase. Sinthana nako. Ne mutiraniro okay. Big uchayi. Uchayi moto waliwaza business inatoka. Akuti yani. Ati mumbitika na mwana kusiuko anufusa hivi umita mbali uchalipo tili ama ndikumbukira be zowena ndinaonazo ulawiro chayo kanga ndimunadolola chifukwa anufusa umita mbali uchalipo ine ndafusa mwadala kuti munena ucha wasisi lonyosuka nyosuka ali ayi umita mbali ucha ine ndaona kuti uchucha aliki kunafika lero ti alipo alapanga pacha connection fee yako ndibwa ndi anayo wala sinamuze 5 pin namuza 10 pin tawe mweyo ka pin yako iyi kandira nira amene nira iyo nanga mpanga bwanji aramesa akapanga udi 40 pin kanga ranayi wala kuti last time icha amunapaka 35 ndimune wada apa paka upasa 40 pin 40 waona ndi imagine bali 40 anthu aita kuipitira kumakampani kukakwira 1 to 30 achina misi amapanga ma 5000 ine business yanga simakhala yachibwana si ama 3000 5000 40 waiona ndawapa atongokhonzeka 1 hour mukampezi pabala pachapa amakonda kumwera pa inde pajana zantenga nthawi sigari morake chonero ndikuikumbukira arupite mene pachapa ukampeza alipo pacha usiku wonse 5 pin 40 pin okay ababa ndenda kumva nkhani imene yokusafuka ndimafuna zochitika kuzitaye uyu mongo panga 40 imagine ineyo wali pasakale 10 pin yayi nako ndione inu mfokese ndizikabweza 10 pin ndimakanda pangakale maflat sindiyiphwekesa ise usaphwekesa zuwa nyengo zimene kulusa waiona ndamavuta alipo pano palili 40 imagine one night 40 ndawa mungokhonzeka ali mukampeza pala pamene popo ineyo ndiya ine ino nde abatu nditenge madzi ako ndikasambe motetina amwe ndawa mwevutira pano aya nisakhalizaniso Changa ndechiri kuti unapika ndikufusa ndikuti chakudya changa chiri kuti ndikufusa ndikuti chakudya mukufusacho munapika amapika ndi nani pano oho ukunakozaja chakudya kogona kunja kwa geti kumene munaikosaja bwa Inu mukuziwa chimene machita kumeneko? Inu. Ine ndikufunsani mukuziwa chimene machita kumeneko. Ine mesa munatenga kuti mkazi wachitatu. Inetu ndimagani bado sindikuphika. Atenge gawo lake na Yesu. Nanga muzikakogona kumene kwa masaja kunoko. Oh mwajaka sopano. Uta? Mwajaira sopano eh? Mutanthauza chani? Ndajaira chani inu ndine wajaira nda. Mwavutikira kutekera panopo ukwati panopo mwalowa ndiye panopo mwajaira sopano. Inu musandiseketse mwava. Ndavutikira ukwati ine? Ndavutikira ukwati? Okay. Ine ndavutikira ukwati. Ndiye inu mwaona kuti chabwino ine nditavutikira ukwati. Kukatenganso mkazi wa namba 3. Pitani muzikadya kumene. Yesu atenge gawo lake. Okay, tiona. Tiona mama. Chani. Tiona. Inu kwagona kukhala uku. Kusadya kuno. Okay. Ndikupita ndikafuna chakudya. Koma inu? Minyama chani. Ina Yesu atenge gawo lake. Okay, chabwino. Tiona. Tiona. Muzi wanu. Endani bwino. Kumababa. Priska. Ine dumesi. Ulipo? Ndilipo. Tukulimeleswa kwanu kusikunanini. Oh. Mafani ngambira nayo. Okay. Mwachinatu. Zikomo. Zikuyenda twanzathu. Pang'ono pang'ono. Okay, tabwino. Ine Priska, tsono mabwerera kwanu ndichi. Priska ndimazoya ndimakulakwira. Zonse ndimapanga ziya, manu anga anali satana. Kakuti lalatira kayakutani, ndiye ndimafuna zokuti iweyo uchoka pansi pa mtima wako ndikhululukire. Tizikhame ndimakhalira kalekale muja kafuna ubwere nyumba mwanga zilibe ntchito utobwerera iwe ni m'bale wanga. Ine lumese ndakhululuka kalekale zazing'ono ine ndimazoti ndi satana mama pangitsa. Unakhululukira? Ndakhululuka kalekale osadandaula. Oh. Ndawa mwachenera mpiroti. Ndikulowa mtown. Kulowa mtown? Eh. Nini sio ndimafuna ndipite momwe usakundidikirira tipite limodzi bwa. Koma ine ndi nthawi yanga nono tisigwira kuti ukonzeke utani. Ndakonzeka tukale koma ndingophoda. Nthawi imese. Fuka ndikufuna mashopo ena ake ndi mashopo osachedwa kutseka. Sindichedwa adipira dzipira limodzi kuyenda kwa awiri. Tango mese mawa bwanji fuka mawaso ndilo limeko. Sio makonda kupitapita daily apa ndoko ndi nthawi yangayi. Apapa ndi nthawi sikugwira toko mumwenda ima papa mjonje nthawi ikutha. Apisika ngolidikirani inu. Tona ndimeta imira pa mjeta bangita mali zatu kaita nyamukasoli. Inu tisasogozana mawa. Ayi lola pa nthawi ya nthawi ilipo kale. Mukafika mupita. Ndi nthawi yangayi mtauni musachedwa kutseka. Ndi ndizipita limodzi ndi awiri tiyasiyana koko. Tangu lidikirani pang'ono. Okay chabwino. Ayi ndikire nyumbamo. Okay. Chabwino. Sindichedwa inu. Chabwino. Koma ikomo mwachina. Zikomo. Kaguliridwa izang'ali. Aya mwachina ndio kubwa. Nanga mese mukutani kwa mukutaka chitseko cha damu. Iwe ndiwe chisiru kwambiri. Iwe ndiwe chisiru kwambiri. Mamuna ukala aineyo zikamenyere business iweyo. Kumanga kasima kumvani. Ni madresi ako ngatupira chinkhosweyo. Madresi ako chinkhosweyo kwane mamuna aine. Oh, kwa kasina vili kupesa nyumba bombo. Zako. Iweyo. Muli muntu. Ha? Muli muntu. Fast. Aya changu kaya. Samana vuto lako la mango timwa kuti musaone padusa zinthu apa mwatola pasadusa zibwende mwatola ndi zimene zizi. Muganza tipanga bwayi. Hey! Inu ndidikireni. Mukutanimu. Mukutanimu. Ndidikireni. Iya. Zimene mapanga ndimakuona. Bambo. Iya ndidikirani tu. Pano pakuchera. Ajangu badafuna aziwe kuti pano pakuchitika masikano tunoja bwere. Ili zimene mapanga. Chimene inu mene makulira mene chimene mukumusuzumira zimayi. Ndikusuzumira Funa muone chani. Yeah, ndikusuzumira chani. Yefana kuona tu. Ndimwe kuli chani. Kuyanga kufuna kuti chani. Ndiye ndikuuzeni so pano mene alowera iwo amene mumaganiza ati ena atizipita kuti. Inu zona mene makulira muzikasuzumira anthu ali. Amasuzumira nsachindani. Bwanji kodi. Kodi inu chimene chiti chani? Ndikufunsani mene makulira mzona muzikasuzumira anthu matoilet. Ah, kusuzumira mage matoilet. Chabwino ngati niyo kaliyo nanu sofuna mupange osadikira bwanyizana mali. Kudikira chani? Ayi. Kodi chimene akapalamulira minkhaka ukoko maungu chanchana akupalamulira matoilet ainyache. Ai. Osati iya. Iyayi. Mandabwisa kwambiri. Kudabwisa kwa mtundu wanji. Kodi mmema maje kuvulira tu malaya mfa mvula zofa zonse. Kuti chani? Ndifati kukulira bwisa kuti mfa mzika tali mu toilet mndu mkazi wanza. Toilet amatani. Ah wachani. Kwa sababu ndifati kufusa inu kulira. Mufuna kuzoona mundu athawe mu toilet asana malize kutitaniza. Iya yosati kuthawa yeye. Iwo aziziwa kuti toilet imaendera nthawi. Kuchani? Imaendera nthawi. Ochapo mene alo aje akhamta haitali bwanji. Ndiyo firawazi pano ndichini. Firawazi pesa ndikuwa kwa nditengani ndomwe. Mwaja? Mese ndikuwe kwa nditengani ndomwe. Koma na ndicho chilungamo. Iya so pano ndikuze neti. Ngati zanu zamabisali azimai kaka masamba kaka malondo ibazichepereti. Ndani. Da. Inu ito tadabodi kwa zama lulu kwa. Kusema nini sasa kwa kupata mko katukuta. Tutaona ni mpaka natukuta. Mimi makulira. Inu makatuke mpaka natukuta mimi mumatama. Ngati mwana bwana. Osati ngati mwana ya. Amponda kuzipanikiza kwa bibi. Kodi ni mema unajama sadaka? Ni majama sadaka. Iya, zimene mwana kaja kusadaka masia mene. Ndezi muzikandi. Sana mkuziwa. Chimamna kapanga. Mwina mnakango pia mkana biba kunyumba kwaje kutazi kuti mwina machimba fura kubiba. Ndani. Ndani. Ndiyo bwanjo asakuziupanga kuti akachepe kusudo. Ndipo zamanyazi kwambiri. Zamanyazi zake sana. Zamanyazi kwambiri. Banja latu ndu muzika kala. Sapano mene makhalira olokumba wakha kuti azikumba zikhala. Sadaka mene wamo. Mtisastandize. Iya. Iya. Koma sapano khani meyo. Bambo tayankhula nawo. Iya. Bambo. Zimezi kuchitika pamwe zamalauro awa. Echi zikuno kumasuzumira. Osati kwasuzumira iyayi. Osati kwasuzumira. Mara kwa dikirani pamwe kuti. Penda. Mkazi wa mwini wacho kumapasa. Mkazi wa mwini wacho chani? Au saka kumba chimbuzi chanu bwana. Ngati mkazi imamfuna. Ndani. Ndipino kufusa bwana munthu. Zoona munthu wa mamuna kumalira toilet. Ah, munthu wa mamuna kumalira toilet wako mtundu wacho. Bambo chuchitika pano pandi chibwana mwende ifa. Tata mukugona angakhala mu flowers. Kukhala mu flowers akupanga muchani. Akasira wazio. Flowers amatanimu. Alipiraso tukena kake. Osati alipiraso kena kake mwandivu. Kuma akalipira anthu amene kungomveti ndi nthawi ya ulendo ndi basi mwasegulirayi. Kungomveti ndi Black Friday. Chilungamo chimenechi. Bambo. Inu. Bwanji. Mwakiya umu. Ande ndilowe kuti. Nthawi yakwanatu. Yotani. Ine naika malamulo nthawi yache yolowera mtoilet yakwana panopo ndatseka. Bambo ine ndafika panopa nthawi yoseka kutoilet isanakwane. Ndikusekedwa ndili pompa chimene chili chilungamo. Kono kutakhala kuti kumavoti oloka ndi ku banki amati ngati amene wafika nthawi yoseka isanakwane amalolesa kuti alowe. Ayi iyo ndi vuto lanu. Inu ngati munachedwa anzanu alowa msangasanga atulukamo. Ine nthawi yanga yosekera inatani ndatseka. Inu ngati mufuna kupita zili ndinu kapena mulipiranso. Mulipiratu. Apo B pitani uwo kuli chimanga kusi chakula kula. Pitani mukazithandize kumene ku. Mukapange squat kumene ku cha. Etu. Apa ndase. Ngati mufuna mulowa muonjezere makobi. Ndakubukuziwanso malamulo achi. Mwamva? Pakana zokupusa. Ndimene ndipangisa kukapulo chonchi. Ndiyang'ane mene amasiya chiphwanya ndalama imene ndipeza. Next on Mjangu Comedy Series. Ali kulia message. Ali wapi? Sona mwa mambala jani. Kodi jani message kulira jani. Yeah, ndi Priska. Kodi Priscilla. Priscilla, dijani kodi. Dijani. Chisimu ichicho ife timadusa papo chisimu chira wo. So tikufuza chachitika ni chani. Ana msema. Chisimu mwana wa ana mkulu chisimu apezeka kwa nyumba kama mume wake. Inu. Inu mapezeka kwa nyumba. Muntu akanati manzi. Inu bambo. Inu tati ni makicho de please. Iye musati ayi ayi tandithandizeni makicho kuti muti chikuchitika ndi chani? Akuti chikuchitika ndiye Apa akupita kumudzi. Akupita kuti? Ali kumudzi. Ndiye ngati akupita inu chikukukhuzani ndicha Abwerere kunyumba. Abwerere kumene kungatinda mwati mukupita kuti kumudzi. Oho, ndiye bulangeti lija timafunda la kunja lija limo linabwera ndine lija ndatenga. Oho, tione ufunda chani sambano walakwe mundu uja kuti akwaula kumusi sambano chakunguchisa chiweje chi Atamapa. Atameje kwa iya iyi mundu twaba atasire chisagulo chokuti akutioka pano anda kwaula ku Akutama pano. Respect yourself ana isawa gauli makali mwano chichi Ngawa. Evacuation, dentist, and optical care, all the way to funeral benefits. MASM is there holding your hand, keeping you covered. For details of the medical scheme you need, call 01-820-298. 01-820.